Matthew chapter 1. Kambira verse 1. Buku la kubadwa kwa Yesu Kristo, mwana wa Davide, mwana wa Abrahamu. Abrahamu anabala Isake, ndi Isake anabala Yakobo, ndi Yakobo anabala Yuda ndi abale ake, ndi Yuda anabala Faresi, ndi Zara mwa Tamari, ndi Faresi anabala Ezron, ndi Ezron anabala Aram, ndi Aram anabala Aminadabu, ndi Aminadabu anabala Nason, ndi Nason anabala Salimoni, ndi Salimoni anabala Boazi mwa Rahabe, ndi Boazi anabala Obedi mwa Rute, ndi Obedi anabala Jese, ndi Jese anabala Davide mfumuyo, ndipo Davide anabala Solomo mwa mkazi wa Uria. Amen. Nthawi zambiri anthu tikawerenga Baibulo tikapeza chapter ngati ichi, pamene angosanjapo mayina a anthu okhaokha timangolutsa kuti ndizikuwerenga mayina awo zona. Ndizona tawerengati ndandanda monga mmene ulilimu. Ndimafuna muone chinthu ichi, mayina onse anthu amene akuatchula wakuti anabala wakuti, wakuti anabala wakuti, angoatchula choncho monga mmene alili. Koma pali munthu mmodzi amene amutchulapo chochitika chake. Ndikubwereza verse 6. Ndi Jese anabala Davide mfumuyo, ndipo Davide anabala Solomo
mwankazi wa Uriya. Kodi munamba mwazifunsa kuti nchifukwa chani mene akumutchula Davide kuti anabala Solomo akuchita kumutchulirapo mkazi wa Uriya? Chifukwa nchonena kuti Solomo anabadwa kuchigololo. Nde mndandanda akusanja apa ndokuti Yesu akubadwira mu mndandanda umenewo, kutitsimikizira kuti Yesu Khristu anadza kudzafera anthu ife ochimwa. Ndifaka akuchulapo tchimo la Davideyo kuti anabala Solomo mwankazi wa Uriya. Uriya mana amupha uja. Ndimafuna nena mawawa bwenzi, nthawi zambiri anthu tiyabwera kuno kukachisi zampembedza Mulungu akumwamba. Ena timakhala mwina kumadzoweruza mu mtima mudzonda panga chakuti ine ndine munthu wochimwa, kuti ndine munthu woyenera. Zimenezo zimathandizira kuti uthenga ukamabwera munthu usaumve uthenga wa Mulungu akumwamba. Ena timakhala tikuganizira mavuto athu osiyanasiyana. Tikamaganizira mavuto amenewo zimapangitsa kumpatsa mphamvu Satana kuti uthengawo usaumve. Ndimafuna ndikudandaulireni kuti Yesu Khristu alipo, ndiye mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wathu. Yesu adafa kuti ife machimo athu akhululukidwe ifeyo tikavomereza mphulupulu zathu. Nde uthenga wa lero tisanayambe, ndimafuna ndikupempheni kuti mumpemphe Mulungu akumwamba. Ngati mukumva kutsutsika mkati mwa maganizo anu za tchimo lina lake, mumpemphe Mulungu akumwamba akukhululukireni kuti uthenga ukamabwera upeze chonde mkati mwa maganizo anu. Davide anabala Solomo mwankazi wa Uriya. Titseke maso tipemphere. Atate wokonda amene muli kumwamba, dziko lapansi ndi zodzalamo zake ndi zanu. Mudapanga ife anthu mchifanizo chanu komanso mukhalidwe lanu. Mudatipatsa ife malo okhala mu dziko lapansi, koma tidapezeka anthu ochimwa. Tikadachikhalira anthu ochimwa choncho, Yesu Khristu adabwera kudzatifera. Ndi mawu anu mukutiuza kuti ife tikavomereza mphulupulu zathu, inu Mulungu akumwamba ndinolola ndi okhulupirika kuti sambitsa ife kuti chotsecho chisalonga machina chilichonse. Tifuna tikupempheni Mulungu akumwamba mwa chifundo chanu Yesu Khristu, kuyambira ine amene mwandituma kuyimira m'malo mwanu, kuti mundikhululukire mphulupulu zanga. Mpingo wonse aliyense payekha fulira kwa inu, tikupempha mutikhululukire. Popeza mwatitsimikizira kuti inu mkono wanu saufupi kuti simungatipulumutse ife, kapena kuti makutu anu ngogontha kuti simungamve, koma zochimwa zathu zimatilekanitsa ndinu. Tikute ndi mtambo wa chisomo chanu mudatiwazanso ndi mwazi wa Khristu Yesu, monga Davide adapempha kuti munditsukeni ndi hisope ndipo ndidzayera. Ife tikupempha kuti mutitsuke ndi mwazi wa Khristu Yesu ndipo ife tidzayera. M'dzina la Yesu mpulumutsi wa moyo. Amen. Will you be ready when the Lord shall come? Will you be ready when the Lord shall come? Kayimbo kokachizungu. Nde ino amene mukwidza mayankhe mwamphamvu kuti anthu uku amve mayankhidwe a nyimboyo. Tagwirizana lwe? Will you be ready when the Lord shall come? Muyankhe mwamphamvu kuti uko amve fagogogo sakumva kuyankha kwanuko. Will you be ready when the Lord shall come? Will you be ready when the Lord shall come? I'll be ready, I'll be ready, I'll be ready when the Lord shall come. I'll be ready, I'll be ready, I'll be ready when the Lord shall come. Will you be ready when the Lord shall come? Will you be ready when the Lord shall come? I'll be ready, I'll be ready, I'll be ready when the Lord shall come. I'll be ready, I'll be ready, I'll be ready when the Lord shall come. Yamveka lwe? Ndikachizungu makwimba kubamuno kachizungu kweti? Nangasima lilime kodi? Will you be ready when the Lord shall come? Will you be ready when the Lord shall come? I'll be ready, I'll be ready, I'll be ready when the Lord shall come. I'll be ready, I'll be ready, I'll be ready when the Lord shall come. Will you be ready when the Lord shall come? Will you be ready when the Lord shall come? I'll be ready, I'll be ready, I'll be ready when the Lord shall come.
I'll be ready, I'll be ready, I'll be ready when the Lord shall come. Nyimbo ndifunso kuti kodi Yesu akamadzabwera udzakhala konzeka. Ndoyankha kuyankha kuti inde. Ndi aliyense adzifunse kuti kodi Yesu akamadzabwera ine ndidzakhala nditakonzeka. Uthenga mawa uno mutu wake. Ndifunso ulendo mmene ndabwera pano mawika nga papitawo linalinso funso lake lero nina kuti kodi nyenyezi mukuiona? Ndipo uthenga unachokera pa Mateyu chapter 2. Ndelero tilinso ndi funso lina. Funso ndilonena kuti kodi Yehova Mulungu wakumwamba adalire inu? Nditamfunseni nzanuyo kuti kodi Yehova Mulungu wakumwamba adalire iwe? Kodi Yehova Mulungu wakumwamba adalire iwe? Kuyankha aliyense nkwayekha. Mutu wautenga ndi umenewu. Ndekha mukhoza kulemba kuti kodi Yehova adalire ine? Aliyense payekha. Kodi Yehova adalire ine? Tikuwerenga malemba kuchokera pa Luka chapter 2. Funso la mawika apitawo linachokera pa Mateyu chapter 2. Leronso kuchokera pa Luka chapter 2. Nzosangalatsa izi. Tikuwerenga kuchokera pa Luka chapter 2. Ndikuyamba kuwerenga verse 1. Ndipo kunali masiku aja kuti lamulo linatuluka kwa Kaisala Augusto kuti dziko lonse lokhalamo anthu lilembedwe. Ndiko kulembedwa koyamba pokhala Kureniyo kazembe wa Suriya. Ndipo onse anamuka kulembedwa, munthu aliyense ndi mudzi wake. Ndipo Yosefe yemwe anakwera kuchokera ku Galileya ku mudzi wa Nazareti kunka ku Yudeya ku mudzi wa Davide dzina lake Betelehemu, chifukwa iye anali wa banja ndi fuko lake la Davide. Kukalembedwa iye mwini pamodzi ndi Mariya wopalidwa naye ubwenzi, ndi uyu anali ndi pakati. Ndipo panali pokhala iwo komweko masiku ake akubala anakwanira. Ndipo iye anabala mwana wake wamwamuna woyamba, nankulunga iye msalu, nangoneka modyera ng'ombe, chifukwa kuti anasowa malo m'nyumba ya alendo. Ndipo panali abusa m'dziko lomwelo, okhala kubusa ndi kuyang'anira zoweta za usiku. Ndipo mngelo wa Ambuye anayimirira pa awo, ndi kuwala kwa Ambuye kunawawunikira kozungulira. Ndipo anaopa ndi mantha akulu. Ndipo mngelo anati kwa iwo, musaope, pakuti onani ndikuwuzani inu uthenga wabwino wa chikondwero chachikulu chimene chidzakhala kwa anthu onse. Pakuti wakubadwirani inu lero m'mudzi wa Davide mpulumutsi amene ali Khristu Ambuye. Ndipo ichi ndi chizindikiro kwa inu, mudzapeza mwana wakhanda wokutidwa ndi nsalu atagona modyera. Ndipo dzidzidzi panali pamodzi ndi ngeloyo ambirimbiri agula kumwamba, natamanda Mulungu nanena, ulemerero ukhale kwa Mulungu kumwambamwamba, ndi mtendere pansi pano mwa anthu amene akondwera nawo. Ndipo panali pamene angelo anachokera kwa iwo kunka kumwamba, abusa anati wina ndi mnzake, tipitiretu ku Betelehemu tikaone chinthu ichi chidachitika chimene Ambuye anatidziwitsira ife. Ndipo iwo anadza ndi changu napeza Mariya ndi Yosefe ndi mwana wakhanda atagona modyera. Ndipo iwo mmene anaona
anadziwitsa anthu za mawu analankhulidwa kwa iwo a mwana uyu, ndipo anthu onse amene anamva anazizwa ndi zinthu abusa adalankhula nawo. Koma Mariya anasunga mawu awa wonse nawalingalira mu mtima mwake. Ndipo abusawo anabwera nalemekeza ndi kutamanda Mulungu pa zinthu zonse anazimva naziona, monga kulankhulidwa kwa iwo. Uku ndiko kuwerenga kwa mawu a Mulungu akumwamba. Haleluya. Mutu autenga: kodi Yehova adalire ine? Tayimba Kristu mu nyimbo namba 183 analonjeza Yesu kuti adzabwera. Ndi korasi ya nyimboyi timayimba kuti gwiritsatu choonadicho pakuti apatsa iye ufumu wake. Kodi Yehova adalire ine? Dziko lapansi likutsetsereka likupita, zochitika nazo zikuchitira mothamanga, ndipo sizikubwerera mbuyo. Amene munabwera madzulo munamvanso uthenga wabwino panjapo wakhate, amene adafika ponena kuti ife sitikuchita bwino, ino ndiyo nthawi ya uthenga wabwino. Sindibwereza uthenga wadzulo koma uthenga wa usiku, koma udali uthenga wabwino oyenera masiku athu a. Pa Luka chapter 2 tawerenga nkhani ya kubadwa kwa Yesu, kuti Yosefe ndi Mariya mkazi wake adapita kukalembera ku Yudeya, nthawi imene amalamulira mfumu Augusto Kaisara. Inu ana akusukulu mmadziwa kuti Augustus Caesar amalamulira ndiye. Ndadapereka uphungu wakukhale kukalembera, afotokoza kuti dziko lonse tikambirana pamenepo. Adanyamukadi kuchoka ku Galileya uyo kupita ku Yudeya, Yosefe ndi Mariya. Adafika kumeneko nkuti masiku ati Mariya achire adakwana, adasowa malo ogonamo, adakapeza malo kukhola nagona kumeneko. Mariya adachilira kumeneko. Zikadachitika zimenezo akuti mudera lomwelo kudali abusa. Ngelo adatsika kuchoka kumwamba ndi kudzawuza abusa za kubadwa kwa Yesu Kristu. Abusa ananyamuka mwachangu ndi kupita kukhola, adakapezadi kamwana. Akuti ngelo yakufotokozeza kudadzanso na mtindi wina wa angelo pamodzi naye, nayimba nyimbo yakulemekeza Mulungu wakumwamba. Adachita izi akuti angelo adabwerera kumwamba. Abusawa adatenga uthenga nakafotokoza mu Yerusalemu monse za uthengawo, koma kuti anthu adazizwa ndi uthengawo. Kodi Yehova adalire ine? Ndi mutu wa uthenga mawu. Pa verse 1 muzinditsata bwino tsopano. Luka chapter 2 verse 1 akufotokoza momveka bwino kunena kuti masiku aja kudatuluka lamulolo ndi la mfumu Augusto Kaisara. Nkhani ndiyochitika mu nthawi iyi nkuti ufumu wa Chiroma ukulamulira. Mu nthawi iyi nkuti ufumu wa Chiroma ukulamulira. Ufumu wa Chiroma kurudzibwera kuzalamulira udagonjetsa ufumu wa Ahelene kapena kuti Magreeks ku Daniel chapter 2. Chifukwa mu Daniel chapter 2 muli fano la mfumu Nebukadinezara limene Mulungu wakumwamba adampatsa Nebukadinezara fanolo lotolo kumuuza zimene zachitika masiku otsiriza. Mukuwerenga Daniel chapter 2 verse 28 amafotokoza kuti Daniel adapita kwa mfumu kauza kumasulira kwa lotolo, ndadauza kuti amfumu Mulungu akuuza ni chimene chidzachitike masiku otsiriza. Masiku otsiriza ndamene tukhala ifeyowa.
Ndi muchifano chimene chocho mutu wa golidi, mikono ya siliva, mimba ndi chuno za mkuwa, miyendo, chitsulo, kumapaziko chitsulo ndi dongo. Ndanaona mwala osemedwa opanda manja okugochokera mmwamba nkudzaphwanya fanoli. Ndi mukumasulira kwake kwa fanoli mukuwerenga Daniel chapter 2, chifukwa uthenga suli kumene kwambiri ndipo fotokoza machidule. Daniel pomasulira mfumu anawuza kuti amfumu inuyo ndi mutu wa golide iwo, kusonyeza kuti mutu wa golide umayimirira ufumu wa Babulo. Babulo amene anayamba mu Genesis chapter 11 pa nsanja ya Babulo. Ndadauza kuti ukadzatha ufumu wanu kudzabwera ufumu inochepa mphamvu ndi wanu. Ndipo Daniel akadali komweko ku Babuloko zimene zinakwanitsidwa mu Daniel chapter 5 kuti mfumu Belisezara atatenga zikho za mkachisi namweramo vinyo wake. Usiku omwewo kudabwera nkhondo Amedi ndi Aperezi adathetsa Babulo. Ndipo Koresi adakhazikidwa kaba mpando. Ndipo Daniel adakhali mu ufumu wa Amedi ndi Aperezi. Nthawi imene Daniel amakamponya mudzenje la mikango, mfumu Dariyo adasala kudya usiku wonse. Mfumu Dariyo adali mfumu wa mulamuliro wa Amedi ndi Aperezi. Kusonyeza kuti malemba ngokhulupirika, Mulungu wakumwamba ngokhulupirika. Ufumu wa Amedi ndi Aperezi udatha chifukwa Ahelene ndamadadzagonjetsa ufumu wa Amedi ndi Aperezi. Pansi pa mnyamata wina Alexander wamkuluyo, anthu akusukulamo mchota Alexander the Great, adagonjetsa dziko lonse. Mukalingaso Daniel chapter 8 nkhaniyo mukayimva bwino. Ndi ufumu wa Ahelene kuti udzitha, Alexander adamwa vinyo oledzeretsa mpaka na anadwala. Akudwala dokutala wake adafika pomfunsa kuti akulu mmene mukudwalamu zikuoneka kuti mufa, kuti adzatenge mpando wa mndindani. Iye adangolankhula mawu achidule kuti wankhondo, mmodzi mwa ankhondo anga amene angakhale wamphamvuyo amene ndamadzatenge. Ndipo zidachitikadi. Mukamang'ana pa Daniel chapter 7, chirombo chachitatu kutuluka chidali nyalugwe. Nyalugweyo adali ndi mitu inayi. Nyalugwe amemirira ufumu wa Helenewa, ndi mitu inayiyo imemirira akulu wa nkhondo amadali mu ufumu wake wa Helenewo. Ndipo mmodzi mwa akulu wa nkhondo amene dzina lake Tolembe ndi amene adatenga ulamuliro kumene kudambira ufumu wa Rome. Ndi ufumu wa Rome tatengipire ku Daniel chapter 7 mumve zimene Mulungu wakumwamba adafotokoza zokhuza ufumu wa Rome. Tukamba zonena kuti kodi Yehova adalire ine. Ndetili pa Luka chapter 2 verse 1 pamene tikuona za kalembera amene Augusto adafotokoza kuti kukhale kalembera. Ndikuwerenga verse 23, Daniel chapter 7 verse 23 pali mawu awo. Anatero chirombo chachinayi ndicho ufumu wachinayi pa dziko lapansi, umene udzasiyana nawo maufumu onse, nudzalusira dziko lonse lapansi, nudzalipondereza ndi kuliphwanya. Kumasulira kwa masomphenya a chapter 7 mu zirombo zinayi, chirombo chachinayicho chidali choopsa, chokhala ndi nyanga 10, chokhala ndi mano achitsulo. Kenako pakati pa nyanga 10 padatulukanso kanyanga kena kokhala ndi maso ngati maso a munthu, kakulankhula zinthu zazikulu kunchitira mwano Mulungu wakumwamba. Ndi mmene amamasulira ngelo kumuza Daniel kuyambira verse 15 pa chirombo chachinayi adamuza kuti chirombo chachinayi ndi ufumu wachinayi pa dziko lapansi, ufumu wa Rome. Ndi ndikufuna mugwire ganizo ili. Akufotokoza kuti ufumu umene wachinayiwu udasiyana ndi maufumu ena onse, ndipo udagonjetsa dziko lonse lapansi kuphatikizapo ku Malawi, kuphatikizapo kwa Santhe. Ufumu wa Chiroma udagonjetsa dziko lonse lapansi. Ndi ndikufuna mukhale ndi ganizo ili. Mmene Augusto Kaisara akupereka kalembera kuti anthu apite kukalembera ufumu wake ndi umene uwu.
Augusto anali mwana wa mchemwali wake wa Julius Caesar. Amene mnapita ku school mnaphunzira buku la Julius Caesar. Augusto uyu mukume mjalimu. Dzina la Augusto adangompatsa dzina lake ndi Octavius. Octavius Caesar. La Augusto adangompatsa pa zifukwa zina. Ndipo mwezi wa August mu kalendala udabwera chifukwa cha iye dzina la iye. Mwezi wa August kodi ndi unowe? Mwezi akaya. Mwezi unowe kaya. Adapereka ndiye Augusto ndendu yakupereka lamulo la kalemberayi. Abale yanga ndifuna mudziwe chinthu ichi. Lero dziko lonse lapansi Roma akadalamulira. Dziko la Malawi lili m'manja mwa Chiroma. Dziko la Malawi. Dziko la ku South Africa ku John lili m'manja mwa Chiroma. Dziko la America lili m'manja mwa Chiroma. Chifukwa chani ndikutero? Mukayang'ana fano la Daniel chapter 2 kumapazi kumene kuli chitsulo ndi dongo sizingagwirizana. Mphamvu ya ufumu wa Roma chitsulocho ikadalipobe mpaka na kumapeto. Tilimodzi kodere? Yesu akamabwera abwera ufumu wa Chiroma ukadalamulira be pa dziko lapansi. Ndifake mwalo kutsika ndi kuzaphwanya kumapazi kwa chifanochi. Ndemone kuli Zala 10. Chirombo chapter 7, John chapter 7. Chindi nyanga zingatiso 10. Maufumu amene wawa ndamene adagawana dziko lapansi li mafumu akuluakulu. Kuno kwathu ku Malawi makolo kale mbuyo ngati abusa chiro ndiye naotero mmadziwa za akwini amatchulo akwini enda ku England. Ife amatira mlanda amene wowo mukapita pa Mozambique apo ndi akwitikiza mamalamulira ku Mozambique mpaka na pano. Ndifake ku Mozambique chipwitikizi chimagwira ntchito kwambiri. Ndifake kunoko ku Malawi Chingerezi iso chimagwira ntchito kwambiri. Ndenda madagawana mayiko ngakhale muno mu Africa anthu agenda amene wawo maufumu 10. Mukapita kwanza anthu amene akwera kuno cha kuthawa nkhondo ku Burundi ndi kwina kotero mukapeza kuti Chifaransa. Chifukwa chani? Ufumu umodzi ufumu wa Chiroma nkati mwa ufumu wa Chiroma ku France ndamadatenga mayiko amene aja. Ndifuna muone ganizo nena kuti mene Augusto amapereka ganizo la kalembera kuti achitika pena paliponse sudalufuma masewero ufumu wa Roma. Chipangano chatsopano chonse chidalembedwa mfumu wa Chiroma kulamulira mwamphamvu kwa basi. Ndifuna mudziwe chinthu ichi. Lero mfumu wa Chiroma omwewu ndi umene wapereka lamulo pa dziko lapansi kuti alisazivala maski. Haleluya. Ndifotokoza nchifa yani ndikutero. Lero mfumu wa Chiroma omwewo ndi umene adabweretse katemera pa dziko lapansi kuti afuna asafune katemera kwena kulandira. Mukuimva nkhanika? Ndikunene zifoti nthawi kudziko pansi kulibe. Masiku ani masiku okonza moyo chifukwa Yesu Khristu akubwera pompano. Ndipo pamene Augusto amafotokoza nkhani yakalembera iyi vesi lakunena kuti linatuluka kwa Kaisala, lamulo linatuluka kwa Kaisala Augusto kuti dziko lonse lokhalamo anthu lilembedwe. Anthu amaphunzira za Bible ku school ndi ena olembera zina ndi zina apapa amatsutsana kwambiri. Ena amatiya si dziko lonse, ena amatiya kumandi chikho chimene Roma amalamulira, ena amatiya kunali ku Yudeya kokha. Koma ine ndifuna kamba zimene Mulungu akumwamba andiphunzitsa usiku, zimene Mulungu akumwamba andituma kuti ndilankhule ndi mpingo wa Mulungu akumwamba. Ndimafuna ndikuze chinthu ichi. Mmene timabwera kuno kodabwera kuno dzulo dzana dzulo usiku wa dzulo kwathu ndinagona mochedwa. Ndinagona 2 o'clock. Anthu amene wakhala kunyumba mwina samadziwa kuti ndinagona nthawi zanji. Chimene timagonera 2 o'clock tikupanga practice nyimbo tinasiyana. Koma Mulungu akumwamba anandisautsa kwambiri maganizo manga chifukwa cha uthenga. Ndidawerenga Bible ndikhala chete ndikumayankhula ndi Mulungu akumwamba. Kunoko usiku wapitawo chipinda chene wagona ine nagona ndi nzanga uyu mbeda asana. Tikusiya ndinozana kuti aliyense akapemphere kwa Mulungu akumwamba paganizo limene tikufuna kuti Mulungu atipatse yako. Ndi usiku
Mulungu anandisautsazo kwambiri za nkhani mpaka ndinadzuka. Nditadzuka nyumba imene ndagonayo palibe munthu amene zoti anadzoti ine ndadzuka kaya sindidzuka tena anakudziwa. Ndakhala 1 hour usiku ndisanagone ndikuwerenga zinthu izi. Mulungu akundilankhula zinthu zina zimene ngakhale nenso mwini wanga zimanditutumutsa kuchokera mu chapter ichi. Ndi mawu akamabwera muwamve monga mmene Mulungu akumwamba akufunira chifukwa nthawi tilibe. Ndi mu verse 1 akutionetsera kuti lamulo la mphamvu kwambiri ku dziko lapansi liwonekera pena paliponse. Ndi chifukwa chake kuno kwathu lamulo lonena kuti wina aliyense afuna asafune paliponse azivala maski lina lisanabwere panopo zakhazikika. Atulutsa lamulolo kunali kwina kulikonse kumene munthu ukupita ukangotuluka nyumba mwako kulikonse kwena umakavalako maski. Ku Mozambiki akampeza munthu amene sanavale panopo akumamanga. Mayiko ambiri angapanga zimenezo. Ndi ndifuna muone nkhani ya matenda COVID-19 sinambira kuno ku Malawi, inambira komwe kwaZulu. Koma mukhoza kuona dziko lonse lapansi panopo liteketeke ndi nkhani yake imeneyi. Lamulo lituluka kompaka ku dziko lonse lapansi. Zikachoka izi kukubwera katemerayo akakamiza wina aliyense kuti alandire. Ndipo zichitikadi. Ngati sizingachitike ndi chifukwa cha chivumbulutso chapter 7 kuti Mulungu nkutheka angelo akuwauza kuti gwirandibe mphepozi. Ndeme ndi ntchito ya Mulungu si ntchito ya munthu. Kwathu ndi kuchenjezana. Ine ndayima pano ngati mlonda. Aliyense wa Seventh Day Adventist ndi mlonda. Ngati sitomba lipenga anthu mudzaonongeka nkhondo ikamadza. Lamulo limene katuka lakatemera pena paliponse. Amene akatemera salandira ngakhale pa khomo la chaichiro samadzalo. Kamukundimva kani? Ku skulu amene samapita. Chifukwa kuti zikhazi nzonetsera kuti munthu ikatemera ali nayo ndoyenera kukhala pa gulu la anthu. Kuti chinthu chimodzi chimene chikuyenda pa dziko lonse lapansi mchizungu akumachitchula kuti common good kapena kuti ubwino wa wina aliyense kuti anthu zipanga chinthu chimodzi. Ganizo limene likadayenda ndipo lifalikira pena paliponse. Lambira ku Vatican ganizo limeneli. Ndemugwire mfundo iyi kunena kuti mu Luka chapter 2 verse 1 tikutengamo mfundo yonena kuti muphunziro lero kuti lamulo lilati kuti anthu apita kukalembera dziko lonse limene ufumu wa Chiroma umalamulira. Nde pano dziko lonse lapansi ufumu wa Chiroma umalamulira pena paliponse. Augusto Kaisara uyu pakutsetsereka kwake kudabwera maufumu osiyanasiyana. Mziti anthu olamulira osiyanasiyana. Machitidwe atumwi ophunzira Yesu adaphedwa chifukwa cha Herode. Amadali bwenzi kula ufumu wa Chiroma. Inu mukumbukira kuti Yesu akumweruza kubwera wa Pilato. Pilato ankafuna kuti Yesu asaphedwe pa mtanda. Mukuyesayesa kwake koma anthu adafuwula kuti ndekuti siwe bwenzi la Kaisara. Ankafula zimene zonda Ayuda. Anthu mudza Mulungu akumwamba adamuopseza mkulu wa nsembe kuti iwe siwe bwenzi la Kaisara, siwe bwenzi la boma, iwe siwe bwenzi la Roma. Verse 2 ndiko kulembera koyamba pokhala Kureniyo kazembe wa Suriya. Akuti mezi machitika izi ndiko kulembera koyamba kwa kazembe wina wa ku Suriya maina awo chabwino ndopanda ntchito kwenikweni. Akutchula mu nkhani ya kazembe. Augusto monga mfumu olamulira mfumu wa Chiroma adali ndi akazembe madera osiyanasiyana monga muja dziko la Malawi ndi akazembe osiyanasiyana. Mukapita ku Zimbabwe kuli kazembe oyimira dziko la Malawi, mukapita ku America kuli kazembe oyimira dziko la Malawi. Ndi awanso pokhala ufumu wa Chiroma udalamulira pena paliponse. Ndimafuna ndifotokoze ganizo ili. Akamakamba kuti Babulo tisamaganize ngati dziko la Malawi lokha ayi. Koma Babuloyo amatanthauza mayiko amene Babulo adagonjetsa mozungulira. Tiyelekeze kuti Malawi wagonjetsa nkhondo ku Mozambiki, wagonjetsa nkhondo ku Tanzania, wagonjetsa nkhondo ku Zimbabwe, mpaka ku South Africa. Ndi mayiko amene okukhala m'manja mwa Malawi.
onse nkumangotchedwa kuti Malawi. Ndimene Baibulo analili, ndimenenso ufumu wa Chiroma udalili, udagonjetsa mayiko ambiri ndiwonjika pamodzi. Nde onsewo umatchedwa ufumu wa Chiroma. Nde kuti zigawo anayikamo akazembe. Apa ndifakatchulapo kuti Suriya kapena kuti ku Syria kudali kazembe amango akutchulayo. Nde ndimafuna ndinene ichi. Chivumbulutso chapter 17 tapita kumeneko. Chivumbulutso chapter 17 funa kamba nkhani ya akazembe. Uthenga mutu wa tsiku la lero, kodi Yehova adalire ine? Maganizo amenewa tikamatsetseka ndi phunziro adzikhala mutu mwanu. Chivumbulutso chapter 17 ndikuwerenga verse 12. Ndipo nyanga 10 udaziona, ndiwo mafumu 10 amene sanalandire ufumu. Mugwira mfundo imeneyo. Akuti nyanga 10 zimene adaziona Yohane, zimenenso Daniel adaziona, akuti ndi maufumu 10 aja ndi mafotokoza aja adagawana dziko lonse ndi amakulamulira. Ndakufotokoza kuti amene wowo sanalandire ufumu. Chimene akutanthauza nchonena kuti ufumu wa mwini wake ndi Romayo. Mapamvu amene pokoti awongongo ang'anira chabe. Mujazikhalira kuti atiye ndi amene amayang'anira chigawo chawo chonse. Mafumu ena onse amangokhala ngati nduna zawo kapena nyakwa zawo. Tilimodze amfumu amudziso amakhala ndi nyakwa zawo. Amene wamkulu pamene pamoyo ndi amene amakhala mwini ulamuliro. Ndikumbukira kulilongo kulidera lina timati kwana mkumba. Anthu ankaoletsa kupemphera atembenuka kumene mpaka na mlandu nakafika kwa Atiyeka kudula. Ine nakakhala nawo kubwalo kukhala pansi mlandu kuzengedwa kuti anthu akuletsedwa kupemphera mulilongo momu 2017 ndiye ndinaona zimene zimachitika bwalo la mfumu. Tinatambalala amfumu anamkumba kumeneko anakalipiridwa kopsa. Anauza kuti kodi inu mufuna muzikanga nthawi ndi asabunda bwanji mukwaletsa anthu kupemphera chifukwa chani? Amfumu wonda group anakhala ngati kamwana pa bwalo la mfumu, pa bwalo la tiye, kusonyeza kuti mwini mphamvu ndi tiyeyo. Chomwechi mu nkhani iyi mwini mphamvu ndi ufumu wa Romawo osadena ang'onoang'ono. Haleluya. Ali pamene watayika musatayikire ndeli limodzi fa phunziro ndofunikira kwa basi. Ndikupitiriza verse 12 akunena kuti koma alandira ulamuliro ngati mafumu. Mapamvu amenepo ulamulira mayiko ang'onoang'ono kandi kuno kumalawi president akuno president aku Zambia angolamulira timphamvu chabe ngati mafumu ongoyang'anira. Koma ulamuliro si wawo. Ndifake mukazone tikamapanga zisankho ndalama sizimakhala zathu zimachita kubwera. Tilimodzi kodi zinthu zambiri ngati zimene zokhuza ma COVID-19 zingochoka kuwapanga malamulo kuno zingobwera. Kwauza mafumu ang'onoang'ono kuti mupange izi, mukapanda kupanga ambiri amakumana mavuto. Ndakufotokoza kunena kuti koma alandira ulamuliro ngati mafumu ola limodzi pamodzi ndi chirombo. Pamenepo pamodzi ndi chirombo mwini filimu mwini mphamvu apa ndi chiromboyo. Haleluya. Komanso nayo chiromboyo mphamvu zonse zake zinachitika pamasana. Mphamvu zonse zachinjoka malinga ndi Chivumbulutso chapter 13 verse 2 mwerenge inuyo. Akuti chinjoka chidapereka ulamuliro wake, chidapereka mpando wake, chidapereka mphamvu zake ku ufumu wachinayi, ufumu wa Chiroma. Luka chapter 2 tubweriranso kumene mutu wauthenga ndonena kuti kodi Yesu kapena kodi Yehova adalire ine? Adalire ine. Luka chapter 2 ndikuwerenga verse 3. Ndipo onse anamuka kulembedwa munthu aliyense kumudzi wake. Kumeko sindikamba zambiri. Ndimene kuti aliyense anamuka ndimene akamba nokamba nkhani ya Yosefe tsopano. Akuti Yosefe
pamodzi ndi mkazi wake Mariya adanyamuka kuchokera ku Galileya kupita ku Yudeya. Mtunda wochoka ku Galileya kupita ku Yudeya ndi pafupi, ndi 22 kilometers. Kuchoka ku Lilongwe kwera kuno, kuchokera pa gateway kandi patu zafika kuno ndi 105 kilometers ngasi ndikulakwitsa. Ndemukhoza kuona ngati kuchoka kuno kupita ku Lilongwe pa gateway ka 100 chakuchakuko kilometers, 22 kilometers ndoti ndi zawathu chani kati pena pake ndesi kunali kutali. Dziko la Israeli nthawi linagawidwa patatu monga li dziko la Malawi, kuti kumpoto, pakati, kumwera. Kunali pakati panali Samariya, kumtunda kunali Galileya, kumusi kunali Yudeya. Chilimodzi kodi? Ndi mkati mwa Yudeya munali matawuni osiyanasiyana kuphatiza ku Yerusalemu. Mkati mwa Samariya mudalinso matawuni osiyanasiyana. Mkati mwa Galileya mudalinso matawuni osiyanasiyana kuphatizapo Nazareti kwa Yesu. Haleluya. Ndi adachoka ku Galileya kupita ku Yudeya kukalembera. Chifukwa chani apita ku Yudeya? Yosefe monga mwana wa Davide adali wa fuko la Davide. Kuchokera pa Davide kuzafika Yosefe, mbado minanda bado Yosefe unaona namba 28. Mandando lamena mekimawele ngacha kuchokera mwa Davide anabala wakuti kumazafika pa Yosefe mbado wao umakwana iye anawapo namba 28. Ndemukhoza kuona mtunda ndi adapita kwawo ndifaka fotokoza kuti kumudzi wandani kodi wa Davide. Pakati pa Mariya ndi Yosefe ambira masokoneza, amene adali ku mtundu wa Davide ndi Yosefe yosati Mariya ayi. Haleluya. Ndi ndifuna muone chinthu chimene chinabwera apa kuti anthu akuyenda mtunda kuchoka ku Galileya kupita ku Yudeya, chimene akupitira kumene koko ndikalembera. Zochitika pa dziko lapansi mu ufumu uwu wachinayi zipangitsa anthu kusuntha madera osiyanasiyana, ndipo akasuntha moyo sumakhaso chimodzimodzi. Mene amanyamuka Yosefe ndi Mariya kumapita ku Yudeya samadziwa kuti umekuwa kubwerapo zosiyanasiyana, samadziwa kuti moyo wawo uyenda motani, samadziwa ayi. Adangopereka moyo wawo manja mandani kodi Mulungu wakumwamba. Chifukwa Yosefe adali munthu wolungama. Tikupita ku usiku pa verse 5 kukalembedwa iye mwini pamodzi ndi Mariya wopalidwa naye ubwenzi, ndi uyu anali ndi pakati. Ndipo panali pokhala iwo komweko masiku ake akubala anakwana, ndipo iye anabala mwana wake wamwamuna woyamba, nankulunga iye msalu nangoneka modyera ng'ombe, chifukwa kuti anasowa malo m'nyumba ya alendo. Haleluya. Malo adasowa konse kuchilendo kumene apita. Yosefe adali kalipentala pamodzi ndi Mariya lidali banja losauka. Mukundimva kodi? Ngati adali banja losauka zikutanthauza kuti ulendo umene amayenda mwina mkuteka adalibenso bulu zikhoza kuteka. Ulendo wawo mkuteka unali wapansi chifukwa adali anthu osauka. Tikapita kutsogolo kwa nkhani mukapeza kuti atakafika ku kachisi mene amakapereka zinawapereka Mayuda monga mwa mwambo wawo nsembe adatenga tinkhunda. Ndi nkhunda nthawi ya ana Israeli amapereka na anthu osauka. Ndi Yosefe ndi Mariya adali anthu osauka, koma Mulungu wakumwamba akuyenda nawo. Ndifuna muchigwire chimenecho ndipo afotokozanso pamenepo. Akapeza malo awo akuti akapeza modyera ng'ombe. Ndiphatikize verse limeneli ndi verse 8. Ndipo panali abusa mdziko lomwelo okhala kubusa ndi kuyang'anira zoweta zawo usiku. Akuti kunali abusa mdziko lomwelo. Amene muli ndi Baibulo la Chingerezi pamaonena kuti kunali abusa mdziko lomwelo agwiritsa ntchito maonena kuti country. Mukundimve? Kuti kumbali kwina kwake pamene kumtunda kuja amene akutchula kuti Galileya, akutchula Yudeya, akamatchula mayina amene wawo m'Baibulo la Chingerezi agwiritsa ntchito maonena kuti city. Koma kumutsi kokhapo ndimene atchula kuti country, kamba za abusa ang'ombe kuti amakhala malo ena ake mkatikati mwa mzinda wa Bethlehem.
Bethlehem dali mzinda waung'ono. Pambali pa kuchepa kwa Bethlehem uyo kudaso kamalo kena kumene amakhala anthu ngati awawo. Ndifuna kunena kuti chani mutenga kwa nthawi yayitali nditabwera tukambira nkhani ya nzeru kummawa timafunsana kuti kodi nyimbo imene anthu timayimba iya ine simayimba nayo imene anthu makhala mukuimba icha ina ndiye ena simuna simayimba nayo yomanena kuti abusa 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 ng'ombe anatani anawona nyenyezi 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 kama ni manjane abusa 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 ng'ombe abusa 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 ng'ombe anawona nyenyezi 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 anawona nyenyezi abusa ng'ombe adona nyenyezi sabusa ng'ombe kumanzero kumawa adapeka nyimbo imene ndani abadona nyenyezi adaanzira kumaso kabusa ng'ombe abakambabuza nyenyezi ako ndino chinadzo njani chimenecho kumaso funso lina amene adanena kuti awanalabusa ng'ombe ndani inulenga Bible zimenezo kuti analabusa ng'ombe ako munamba mwewelenga analabusa ng'ombe ndicho mende nyimbo abusa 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 ng'ombe anendo ndabusa ng'ombe verse ina kunena kuti ndipo panali abusa mdziko omweyo unabusa ng'ombe tangana unabusa ng'ombe angoda abusa nkhani ya ng'ombe yakabwera pa nkhani ya khola verse 7 kunena kuti anamkulunga iye msalu nangoneka mojera chani ng'ombe Mulungu atampatsa mwana Maria mwanayo nkubadwa adamukulunga munsalu ndukamugoneka muchojera ng'ombe Bible ya Chingereza adalemba kuti menja nde menja yodi nchojera ng'ombe ndizoona koma abusawa sadale ya ng'ombe ali ndi ng'ombe kwa muno ndani akweze mkono amani ng'ombe kwao akweze mkono ndiye asuli matama fali mudzo ali ng'ombe kwao akweze mkono palibe kuchinji ng'ombe kulibe kukasungu ng'ombe kulibe ali ndi mbuzi kwao akweze mkono suli mukhala abusa inuyo yayi ali ndi mbuzi kwao akweze mkono atathokoza amene kudaitse chabwino tsitsani amene ali ndi nkhosa kwao akweze mkono kwao amene kuli nkhosa sha tsitsani palibe chabwino amene kwa kuli abulu suri kwera abulu kuli muzija iya udathokoza amene kudaitse ndifuna mutenge mumve ganizo ili amene kwawo anakulira dera lonena kuti kumakhala ng'ombe mbuzi nkhosa abulu chifukwa abulu amayenderana ndi ziweto zina zikumachezerana akamatsegula makola mamawa kumapita ku usiku amazilekanitsa kungotsegula khola la mbewe khola la apiri khola la abeta sichoncho nange ndikumanyamula zimenezo kumapita nazo kodyetsa ndanoja ndi mbusa wa ng'ombe ndi mbusa wa ziweto kale osati wa ng'ombe ndi mbusa basi ndi ana a Israeli chitsali chabwino ndikuze nthawi imene Yakobo amantuma Yosefe kulutenge chakudya ukabasa balako ku Dotani anakhalapo tsiku limodzi Yosefe adayenda mtunda mpaka mwachita kufunsira ndi anthu anamuza balako anali apapirali ndi ali uko anakapeza ku Dotani abale ake ndi Yakobo ali ndi ziweto zambiri ndi abusa awa sadala ya ng'ombe ayi tigwire mfundo imeneyi kumbutenga ndonena kuti kodi Yehova adalire ine chifukwa dziko lifika povuta kwambiri mbala pakale kuvuta ndi verse 9 ndipo mngelo wa Ambuye anayimirira pa awo atiwo abusawo akadali kumeneko kudera lawo ali kumbali kwa taoni chilimodzi kodi abusawa ali kumbali kwa taoni sindikudziwa kuti abusawa kalemberana panga nawo kapena ali mukazadziwa ineyo inenso muzandi ninkhe kunani timawo
koma pa Mulungu sakandivumbulutsire kuti abusa kalembera anapanga nawo kapena ayi. Chifukwa zimene zakalemberazi akuti usiku umene usikuwo iwo mkuti ali kutiko uko kodyetsa Ziweto. Ndakapita ku Ziweto kusama khako tsiku limodzi kapena kalembera anatsatira komwe mwini kaya sindikudziwa. Ndi akulali kumene kuko verse 9 ndi kumene mngelo wa Ambuye anayimirira pa awo ndi kuwala kwa Ambuye kunawunikira kuzungulira ndipo anaopa ndi mantha kwina kumusiko ndi dziko fotokozano tsopano. Abale anga tamvani izi. Augusto Kaisara wapereka lamulo lakalembera ku dziko lonse. Lero dziko lonse lapansi lakhudzidwa ndi COVID-19 ndipo matenda ambiri abwera ku dziko lapansi. Wina aliyense mayiko onse mapresidenti amayiko onse pa dziko lapansi akumvera ulamuliro wamphamvu ya ufumu wachinayi, ufumu wa Roma. Ndi chifukwa chake kumakhala misonkhano imene amapanga mu chaka cha 2015 kudali misonkhano ku dziko la America kwa Trump, ndipo papa ndi nduna zake adachoka ku Vatican ndi kupita ku America. Ngakhale president wathu wa dziko la Malawi adapita nawo ku msonkhano umenewo. Mapresident wonse adakasonkhana kumeneko. Chifukwa chani? Ndi nyakwawa zokhazokha. Adapita kukamvetsera lamulo la ufumu wa Chiroma. Ufumu wa Chiroma udalemba kalata imene amatchula kuti Laudato Si. Amene ndi mwayi muifufuze mipeza kalata. Mipingo ya Chikatolika amayiwerenga kalata. Ndipo mapresident onse kalatayo adapatsidwa akuidziwa. Mukalata imeneyo adafotokoza nkhani za kusintha kwa chilengedwe kuti dziko lapansi laonongeka. Zikufunga panga njira zina zobwenzeretsa chilengedwe. Mukalata imeneyo adafotokoza mfundo zina kunena kuti mabanja akusweka. Zikufunika kupeza njira zokonzetsera mabanja. Mukalatayo adafotokoza kuti zifunika dziko lonse lapansi lipeze tsiku limodzi limene silimagwira ntchito lidzipuma. Mukalatayo lamulo limeneyo likubwera ndipo likhazikika. Ndi nyakwawa zonse malinga ndi chivumbulutso chapter 17 metawerengera verse 12 kuti mafumu onse mphamvu zawo za Chiroma adalandira mfundozo ndipo akuyenera kuzitsatira. Sizitengeranso kuti kanthu a mtundu wanji kanthu achani aliyense amatakhale pa mpando wolamulira dziko akuyenera kumvera ufumu wa Chiroma. Amene samvera amaphedwa. Amatapange makanthu ufumu wa Chiroma amaphedwa. Mukalata imeneyi pakufuna kugwirizanitsa zimenezi ndifuna kubwera COVID-19 pa dziko lapansi. Ndifuna mulitsate bwino nkhaniyi. Ndifuna kubwera COVID-19 matenda amenewo amene akhudza mtundu wina uliwonse pa dziko lapansi kufikira m'midzi osasiyapo malo. Palibe dziko limene latsala. Ndi mfundo zimene zakhala zikubwera mayiko ambiri adatseka msamagwira ntchito. Kwathu kunonso zichitika zimenezo. Komanso ngati Mulungu sagwira mphepo zinayi September imweyo kubweranso kutsekwa kwa mayiko atsekedwanso kawiri September imweyo. Ngati Mulungu sagwiranso mphepo zinayi malinga ndi chivumbulutso chapter 17. Ndi mayiko amene adatsekedwawo zimene zimachitika nzonena kuti amafotokoza kuti akuti chilengedwe chikondi chamba kumabwerera. Mpweya amene anthu akupuma ukondi ndi wabwino. Nyama zimene zinathawa zikondi zikumabweranso. Mmene timabwera kuchokera ku Lilongwe. Ngati mwana kutsogolo nakhala ine mbele asamba ndi Maxwell. Nditi mafunsana kuti abale anga kuchoka ku Lilongwe kudzafika apa alipanga nduze kuti waiona mbalame munsewu alisana nkoti mbalame sinayiona. Mukuimva nkhaniyo? Tinafunsana kuti amene anayionapo njoka pompano ndi ndani anapezeka ndi mmodzi yekha. Zinthu zambiri pa dziko lapansi chilengedwe chathawa sichikuoneka. Ndi njira imodzi yofuna kukangala kubwenzetsa zimene chilengedwe chibwerere ndi COVID-19. Mayiko amene anatsekeratu amsagwira ntchito afika povomerezana kuti kubwera kwa matendawa kwapangisa kuti chilengedwe chidzibwereranso. Mugaza kupita kuti kenako mfundo yobwera kunena kuti tsiku limodzi anthu asamagwire ntchito likhala Santhe. Chifukwa chani? Apeza kuti kupumulako kubweretsa mtendere pa dziko lapansi. Ndi mafumu onse pa dziko lapansi
amamvera zimenezi palibe amene atakane. Funso nkumati, kodi Yehova adalire ine? Chimene angelo adatsikira kumwamba ndikapeza abusa ang'ombe oneka onyozekawo, anthu okhala kumbali opanda mafunso zinthu zambiri, oneka onyozeka. Mulungu adafuna apusitse nzeru ya dziko lapansi. Mukamawerenga Roma chapter 2 akufotokoza nkhani yakuti Mulungu adapusitsa anzeru a dziko lapansi chifukwa Ahelene adalira maphunziro awo. Pamene Ayuda afuna chizindikiro, nde Yehova adasankha opusa a dziko lapansi, abusa amene amakhala kumbali kwa tawoni, ku country. Adakhala moyo wozichepetsa, adakhala anthu omvetsera kulankhula kwa Mulungu wakumwamba. Nde mwa fuko lonse la Israeli Mulungu atang'ana kumwamba ndi kusunzumira, adapezako anthu amene anga adalire ndi uthenga. Adapezako anthu amanga adalire ndi uthenga. Adapeza kuti ndi abusa amene Mulungu anga adalire ndi uthenga, abusa a Ziweto. Adawasiya ansembe mu Yerusalemu, adawasiya akazembe a mu Yudeya. Mulungu adawasiya akazembe a mu Samariya, adamusiya kazembe wa ku Suriya. Yehova adatumangera, adatamanga ndikapeza abusa. Amayi abambo, dziwani ichi, mukapereka moyo wanu m'manja mwa Yesu Khristu kotheratu, kulikana chimo ndi kudziwa kuwerenga mawu a Mulungu, Yehova Mulungu wakumwamba adzakudalirani. Kodi Yehova Mulungu wakumwamba adalira inuyo? Si nkhani ya masewerayi kuti Mulungu afike podalira abusa kuti no iwowo atenge uthengawo. Si nkhani ya masewerayi. Chifukwa chani ndikutero? Mukawerenga Chivumbulutso chapter 12 muwerenge inuyo, akufotokoza kuti mudali nkhondo mmwamba, Mikaeli ndi angelo ake, chinjokanso ndi angelo ake. Nde nkhondo idawalaka mmwambamo, adaponya ku dziko. Satanayo ndi amithenga kadaponya kwa Santhe chifukwa kunonso aliko. Nde Satana adatchera kuti mkazi akamabala mwana amulikire mwanayo. Satana adatchera, mukawerenga chapter 12 kuyambira verse 1, akuti mmene mkazi amati abale mwana, chinjoka chidayima patsogolo pake kufuna kulikira kwa mwanayo. Nde zonsezi Mulungu wakumwamba amadziwa kuti Satana wakonzeka kufuna kuphaka mwanako, ndi amafuna kupeza anthu amene angadalire ndi uthenga. Sakadatenge hoko uthenga kampasa Herode ayi nkhandweyo. Akadangwerekeza Mulungu wakumwamba kutenga uthenga kampasa Herode nkhandweyo, Mariya akadafa. Kamundimva ka? Nde Mulungu adafuna apeze anthu amene angadalire ndi uthengawo. Ndifake munthu tikuna kuti kodi Yehova adalire inuyo kapena adalire ine? Aliyense akudziwa yekha. Masiku atsalawa Mulungu afuna amuna, afuna akazi amene angayime malo ogamuka kuti Yehova wadalire ndi uthenga. Anthu amene sasamala kaya chakudya chasowa koma ndi mtumikirabe Mulungu wakumwamba, kaya ntchito yavuta koma ndi mtumikirabe Mulungu wakumwamba. Yehova akufuna amuna amene sagulidwa ndi ndalama konse ayi, koma okhawo wochilimika pa mawuwo basi. Ndengero adauza, ndipo mukamvetsera uthengawu mmene amapereka uthenga wangelo kwa abusa. Adauza mfundo zonse zofunikira. Adauza kuti mu Betelehemu wakubadwirani mwana. Imeneyo ndi detail yokwanira. Munthu kamampatsa mawu akumalo umamuza mfundo zofunikirazo. Nda adauza kuti ku Betelehemu wabadwa mwanayo. Sadalekere pompo. Adauza kuti mukapita mukampeza mugoneka muchojera ng'ombe. Inu kumwamba konse mene Mulungu wakumwamba alili amachita kusuzumira kuti uyo akumugoneka Yesu. Ila kugoneka muchojera ng'ombe. Mwini dziko kugoneka muchojera ng'ombe. Malo amene mukumveka mkodzo wa ng'ombe, malo amene mukumveka ndowe za ng'ombe, malo amene munamba maganizira kwa zimenezi. Amana tipange ife muchifanizo chake ndi muchikhalidwe anatsika kuchokera kumwamba ndikagona malo onyasa omveka fungo amene ife timakana kukhala.
ndipo sitingakwanitse. Koma adabwera kukakhame kumwamba konse ndikutsika mpaka na angelo ndikutsika munthu ulenge agolidwa mmodzi ng'ombe. Chikondi chotani nanga? Tona chikondi chatatu atipatsa ife kuti ife tati tichedwa ana ake. Pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero anapatsa mwana wobadwa yekha kuti Yesu amkhulupirire iye asatayike koma akhale moyo wosatha. Kodi Yehova adalire inuyo? Mfundo zokwanira zowadziwisa abusa kuti Yesu abadwa ndipo sadasochere ndi akuwonjezera akunena kuti akuwonjezera mawu osangalatsa akunena kuti pa verse 13 ndipo dzidzidzi panali pamodzi ngelo woyamba adabwerayi ndati pamodzi ndi iye padabweranso angelo ambirimbiri namba lake sadayitchule inenso sindikuidziwa inunso simukuidziwa. Kubadwa kwa Yesu kuli ndi umbononso wokwanira pa dziko lonse lapansi kuti ngakhale angelo adathamanga kuchokera kumwamba kudzawuza abusa, ena adathamanga kudzayimba nyimbo ya kubadwa kwa Yesu. Naimba nyimbo nanena kuti ulemerero khale kwa Mulungu kumwambamwamba ndi mtendere pansi pano mwa anthu amene akondwera nawo. Angelo adayimba nyimbo kuti mpulumutsi wabadwa. Mayi wanga mpulumutsi adabadwa, mwanawe mpulumutsi adabadwa, abambo anyamata mpulumutsi adabadwa, mpaka na angelo adatsika. COVID-19 isika anthu ayi mpulumutsi adabadwa. Abale anga matenda kandi HIV kandi TB sika anthu mpulumutsi adabadwa. Inu muganize Mulungu wakumwamba angatsitsena ndi angelo bwera pa dziko lapansi ndi uyo kadwala zingokuyang'ana. Muganize chocho ukulu wa Mulungu mene ulili kuti adatsika angelo kumwamba chifukwa Yesu abadwa akakhanda kabadwa. Ndi uyu chakudya chisowe ndi Mulungu azingokuyang'ana? Sizingatheke. Koma funso ndilo kuti Yehova adalire inuyo. Mulungu akatisakasaka mitima yathu ndi ntchito zathu nkuona kuti ndikothekera atidalire ifeyo zazikulu zidzachitika. Masiku tikukhalano mukawerenga ku buku la Yoweli komanso machitidwe chapter 2 akunena kuti masiku otsiriza Mulungu adzathira cha mzimu wake pathupi lililonse. Achinyamata adzanenera, akuluakulu adzalota maloto. Ndi akunena kuti ngakhale badzakazi ndi akapolo ndidzathira cha mzimu wanga masiku ake ndi ano. Funso nkumati kodi muganiza masiku ano ngelo sangabwe ndife koma vuto ndifeyo. Funso nkumati muganiza mzimu ena fe samatilankhula koma vuto ndifeyo. Chifukwa cha kusakonzeka kwathu pompanga Mulungu asatidalire nkovuta. Mulungu ife kuti lankhula ndikovuta. Ndifaka lero mkamayenda m'matauni ambiri anthu apanga makani ndi zinthu zodziwika bwino. Chifukwa chani? Mulungu asota mudalire. Achinyamata lero kubwera mametedwe osiyanasiyana anthu angosenga mitu imene akufunira. Ayiwaye magudu maguba makomrede ambiri lero angometa osakhala bwino koma nkumayima kutsogolo kumatumira mpingo wa Mulungu. Mulungu amaona zimenezo zakubabulo kodi Yehova angatidalire bwanji? Yehova angatidalire bwanji? La sabata likakwana nkumalimba mtima munthu wopita kunsika nkumakagula nkumaoza nkhuni la sabata. Kodi Yehova angatidalire bwanji tikamapanga zimenezo? Yehova angatidalire bwanji? Kumagona every day tsiku ndi tsiku kunyumba mapemphera ndi ana makolo ose mapemphera ndi ana nkumangosiyana inu nkumangoziwerengera nokha kotale panoka. Yehova angadalire bwanji tikupanga zimenezo? Kunja ukacha ngonyamula khasu lako kumapita kudimba osalankhula ndi Mulungu wakumwamba. Kodi Yehova angadalire bwanji tikukhamukhaliro limenelo? Funso nkumati kodi Yehova adalire inu masiku ovuta mmene Yesu amabadwa? Idali nyengo yovuta. Aroma akusautsa na Ayuda akuasautsa Aisraeli. Abalanga lifuna ndikuze COVID-19 wabwerera anthu amasunga malamulo a Mulungu ndikukhala umboni wa Yesu. Palibenso chimene abwerera COVID-19 chokhacho. Ndikudziwa bwanji? Chivumbulutso chapter 12 verse 17. Ndipo chinjoka chinakwiya ni chinamuka kachita nkhondo ndi mkazi ndi wotsala ambewu ya mkazi amene asunga malamulo a Mulungu. Luka umboni wa Yesu.
Satana akukwiya ndi anthu amene akusunga mamangu khumi osachotsa palimodzi. Na kana umboni wa Yesu Khristu. Umboni wa Yesu nchani? Chivumbulutso chapter 19 verse 10 akunena koma umboni ndi wa mzimu, koma mzimu wa chinenero. Koma umboni ndi wa mzimu wa chinenero. Umboni wa Yesu Khristu ndi mzimu wa chinenero. Ndi anthu amene akusunga malamulo a Mulungu. Sindikuti anthu a Seventh Day Adventist ayi, ndikuti anthu amene asunga malamulo a Mulungu. Kukhala wa Seventh kusunga malamulo. Haleluya. Pali ma Adventist ndi pala Seventh Day Adventist. Ndatinda tufunda wamene kwe. Kuli ma Adventist amene akuyembekezera kubweranso kwachiwiri kwa Yesu Khristu. Abusa a ng'ombe amayembekezera kuti mfumu adzabala. Ndi Mulungu adawadalira. Ndi kunali Ayuda amene anali mu Yerusalemu mu Yudeya kumapita kukalembera ndi zina zoterozo. Koma adali anthu osakonzeka. Anali Ayuda mu mbadwa. Ndipo sadazindikire mpulumutsi wa baba. Nthawi imene anamulambira mwana abusawa, Bible ifotokoza kuti adapita ndikafalitsa uthenga m'mizinda kuti wabadwa mpulumutsi wabadwa. Munawerenga kuti anthu anakhulupirira zimenezo? Mudawerenga kuti anthu anakhulupirira uthenga wa abusa? Anthu sanakhulupirira. Kudziwa bwanji? Mukapita ku Mateyu chapter 2 nkhani ya anzeru akumawa. Adapita kwa Herodi ndikafunsira kuti ali kuti mfumuyo. Herodi sankadziwa. Anayitana anthu azolembera. Ayuda omwewo kwayitana. Tawerenga ndizolembera. Adapeza kuti ndizoona kudalembera kuti adzabadwa. Mukumva mfundo iyi? Koma sankadziwa. Patadutsa kanthawi pang'ono, Herodi akuti anayitana anzeru aja pambali. Atawayitana adafunsisitsa za nthawi yeniyeni imene nyenyezi idaoneka. Amafuna awerengetse kanyengo kuti Yesu akuzikhala ndi zaka zingati kuti akamuphiwe. Ndi mmene adamva uthenga wa anzeru akumawa, Bible imafotokoza kuti akuti Herode anasowa mtendere mu mtima kuphatikiza Yerusalemu yense. Mmene anzeru akumawa adatenga uthenga ndikamuuza Herodi kuti mfumu yabadwa, akuti Herode adasowa mtendere kuphatikizapo Yerusalemu yense. Koma oyamba ukamona Yesu atabadwa anali abusa ang'ombe. Iyayi anali abusa Ziweto. Ndi abusawo angelo adawatuma adapita m'mizinda kafalitsa zoti mfumu yabadwa. Ansembe uthenga umene wadamva koma sadakhulupirira. Mabanja uthenga wadamva koma sadakhulupirira. Ndifa chake adasowa mtendere. M'bale wanga ukamva choonadi cha Mulungu chikukambidwa kuti m'bale wanga chimo siya, ufiti usiye, iwe nkumamva kwa mumtima zoti nchiwanda chimenecho. Haleluya. Ukamva uthenga kuti uhule siya, iwe nkumamva kwa mumtima kuti amene wabwanji dziwa kuti chimenecho nchiwanda. Ukamamba uthenga kuti amwali mukumachedwa ku chalichi mukupanga miseche, iwe nkumati kuti amene aja amazona ngandani, amene aja akundweruza dzo chimenecho nchiwanda. Chimene chinampangisa Herodi kupsa mtima kuti Yesu abadwa chidali chiwanda. Ukamamba utenga kuti amwali leo silopita kunsika anyamata, leo silopita kumpira, iwe nkumapitabe chimenecho nchiwanda. Ndodzifunse kuti Yehova ngandidalire. Anzanga ndine mukhala kutaoni masiku kando otsiza tikamamva mautenga izi siyani izi mavalidwe awa izi mutumu izi ife kwake mekani zonjo nchiwanda. Chimenecho ndi chiwanda chinjoka Satana akadalamulirabe. Mulungu akumwamba atithandize kuti Yehova adalire. Kodi adalire hafuna tuomvera imva mzimu anena adalire paiwe. Kodi my
ananu Kodi Adalire afuna hewera imbanzimu aduna Adalire paine. Fani malizo tinga kuzogamba zambiri kuzama sana sote nao. Yohana chapter 6 verse 20. Kuma iye ananena nao ndine musaope. Mugolenga Yohana chapter 6 kuyambira verse 16 mpaka na 21. Palikani yokuti Yesu ayenda pa nyanja. Ophunzira ake chosangalatsa kudala kuti agalike mbinawo. Mizinda idatchulaka ijambiri jakumenesa mapira kuchino. Ndi ophunzira ake Yesu adatsogolana amenda pa nyanja ndi chimphepo chidawomba pa nyanja. Ophunzira ake Yesu kuchita mantha, koma Yesu anasanadze kwa iwo. Yesu kumene amabwera akuyenda pa nyanja, ophunzira Yesu amakesa ngati ndi mzukwa amaomba. Ndi Yesu adawuza mawu amene ali pa verse 20. Koma iye ananena nawo ndine musaope. Abale anga, alongo anga, mayi wanga, bambo anga, gogo, dziko lingavute chotani, ufumu wa Chiroma ungasautse motani, koma tisaope ndi Yesu. Akukhala bwanji Yesu adatiuza kale mu Chivumbulutso chapter 13 kuti dzafika nthawi imene adzaletsa kugula ndi kuti alikodi ndi kugulitsa. Ndi Yesu amene akugwira mphepo zinayi. Mulungu akumwamba kosankhira kugwira mphepo zinayi. Mphepozo ndi mavuto amene omwe pa dziko lapansi. Mudziwa bwanji nkutheka angelo apakusiya mphepozo pang'ono ndifake mavuto amba kubwera. Angadziwe zimene zindani yekhayo amene Mulungu angamudalire mzimu ira azimulira zochitikazi ndipo azidziwa. Ndizo zochitika za dziko lapansi zonse tisaope ndi Yesu amene. Mayi wanga, kaya ndi matenda, kaya ndi njala, kaya ndi kuvuta kwa chuma achinyamata amene muli muno ntchito zikuvuta zikusautsa, koma tisaope ndi ndani kodi? Ndi Yesu. Chifukwa chani? Akubwera Yesuyo pompano akubwera. Koma Yesu asanadze kukhala mavuto amene sanamba akhalapo pa dziko lapansi. Yesu mwini wake adatero Mateyu chapter 24 kunena kuti ndipo dziko lapansi kuzakhala masautso amene sanamba akhalapo ndipo sadzakhalaponso. Ndi tikamona mavuto akubwera tizidziwa kunena kuti ndi Yesu, tisaope. Muwuzeni nzaniyo kuti ndi Yesu, usaope. Tiziuzana mawu amene wa nyumba tikamakhala kunena kuti ndi Yesu. Amunanga ndi Yesu, tisaope. Tiziuzana akazanga ndi Yesu, tisaope. Chifukwa dziko likupita kumapeto. Funso ndilonena kuti kodi Yesu adalire ine? Mulungu akumwamba adalira abusa oneka onyozekawo okhala kumbali kwa tauni. Adalira ndi uthenga okuti Yesu abadwa. Kodi uthenga unena kuti Yesu Khristu abweranso kachiwiri? Yehova adalire ifeyo ayiwayi amene makubala. Uthenga onena kuti Yesu Khristu abweranso kachiwiri adalire inuyo ana amene muli apa. Uthenga onena kuti Yesu Khristu abweranso kachiwiri Mulungu akumwamba adalire inuyo amayi. Mwina nkuthenga ena sikulu zidavuta fani kulimbikitseni. Abusa wankhani yagona apasiya ku sikulu ya. Koma funso ndilo kuti kodi Yehova Mulungu akumwamba adalire inuyo pamene Yesu Khristu abweranso kachiwiri. Akula mpingo anzanga, mwina takhala mpingo zaka zambiri, chaka ndi chaka nkumangosintha. Koma funso nkumati kodi Yesu amene abwera kachiwiri uthenga wake wakubweranso kachiwiri adalire ifeyo? Ndifuna ndikuze chinsinsi chimodzi. Kubadwa kwa Yesu Khristu kunabwera ndi uthenga wa angelo atatu. Angelo atatu amene ku Chivumbulutso chapter 14 ndikutanthauzachi. Adabwera Gabriel kudzamuza Maria kuti Yesu adati Yesu adzabala. Adapita ngelo yamba. Kudabwera ngelo kudzamuza Yosefe kawiri usaope kuzitengera Maria mkazi wako pakuti chimene chili mwa iye ndi cha Mzimu Woyera. Adadzamuza Yosefe nyamulaka mwanako
nutanigoni nutuka kuti Herode afuna kuphaka mwanawo. Ngelo achitatu ndi uyu akudzakuza abusa kunena kuti wababa mfumu oweruza utanigoni oweruza wababa. Uthenga umenewu ndi umene mungoti pa 7:20 akumapita anthu a Seventh Day Adventist chivombo chapter 14 ngelo woyamba ngelo wachiwiri ngelo wachitatu. Ndikumaliza ndi verse ili Aheberi chapter 11 verse 37. Aheberi chapter 11 verse 37. Mawu a Mulungu akunena kuti anaponyedwa miyala, anachekedwa pakati, anayesedwa, anaphedwa ndi lupanga, anayendayenda ovala zikopa za nkhosa ndi zikopa za mbuzi, nakhala osowa, osautsidwa, ochitidwa zoyipa, amenewo dziko lapansi silinayenera iwo, osokerera m'mapululu ndi m'mapiri ndi m'mapanga ndi m'mauna a dziko, ndipo iwo onse adachitidwa umboni mwachikhulupiriro sanalandira lonjezanolo. Haleluya. Akamba za anthu akhulupirira m'buku la Aheberi abale anzanga, akambamo za Gideoni, akambamo za Abrahamu, akambamo za Sara, akambamo za Yoswa abale anga, koma mwa onsewa akambamo za Daniel ndi ena otero. Ndakumaliza kuti anthu amene wawa anaponyedwa miyala, Stefano adagenda miyala, anachekedwa pakati, Filipo adachekedwa, adaponyedwa kuphompho, adabisala m'mapanga, chifukwa dziko lapansi sidawayenera iwowo. Abale anga, chizunzo chikubwera, musembekeze mtendereso pa dziko lapansi, mavuto akubwera. Amene adasankhe kuti Yehova amudalire, ngamada adalira kukhulupirira apa Aheberi chapter 11, kuchekedwa pa mimba kulipo, kugendedwa miyala ndi abale athu kulipo, kuponyedwa m'mauna kulipo, kuponyedwa mundende kulipo. Koma funso nkumati, kodi Yesu adalire nuyo? Ndifuna ndikuyitanire kwa Yesu Kristu, kuna kuti Yesu Kristu akubwerani, sinkhamba kamwayi kantambo kakuoneka kuti Yesu Kristu akubwera. Sinthawi yolimikirabe ufiti, sinthawi amayi abambo yogundika ndi miseche, sinthawi yokakamira ndalama, sinthawi yokakamira ndalama ayi. Abusa adasiya Ziweto nathamanga kaonaka mwanako, ndi nthawi yosiya kukakamira ndalama, koma kuthamanga ndi uthenga kuti anthu amudziwe Yesu, anthu asanafe, anthu akufa ndi COVID-19 asanamudziwe Yesu, ife tikadalipo abalanga kwa Santhe. Sinthawi yomankha kudimba nthawi zonse, sinthawi yomankha pa workshop nthawi zonse. Ndapita pa trading dzulo, anthu muli mashopu, muli ndi ma barber shop, sinthawi yomankha ma barber shop tsiku ndi tsiku. Abalanga kutauni ndine, sinthawi yomankha m'maofesi, nthawi yake sino ayi. Nthawi yake sino. Yehova afuna anthu amene angawadalire nyamula uthenga kuti anthu apulumutsidwe amudziwe Yesu. Anthu akufa ndi akadali mufiti, ife tikadalipo. Anthu akufa akadapanga ziwerewere, ife tikadalipo. Anthu akufa akadapanga mankhwala nchalichi, ife tikadalipo. Nthawi sino yoyo ndi nthawi yomulandira Yesu Kristu akhembe ndi mpulumutsamu wathu. Ndamva alipo ena amadzipereka mfuna kuyenda ndi mpingo wa Mulungu. Ambuye akudalitseni, sindikuvutitsa ndikuyimirira, koma Ambuye akudalitseni. Musabwerere mbuyo. Babulo walusa mafumu a dziko lapansi ngosadalirika, chifukwa onsewo akupanga zimodzi ndi Roma, monga adachitira Kazembere, monga lamulo likubwerera. Paliponse pagwedezeka dziko lapansi, ufuluso palibe, nkutheka pansika paja adzakuthamangisani, chifukwa lamulo lifika kwa mkulu. Nzanga wina ndi mphunzitsi mkulu athu adapita kukaphunzira zoti aziyenda m'midzi, awalangiza anthu kuti masiki azivala banji. Adapita kukaphunzira, aphunzira. Pompano muona anthu akwenda m'midzimu, akuwuzani kuti zivale mamaski. Pompano muona akuyenda m'midzimu. Akazayambikanso vaccine otetezeka COVID-19, mudzaona magalimoto anthu akubwera m'midzimu, akuyenda khomo ndi khomo, muzoona zimenezo. Sindikunena kuti zimene 66 zinatifotokoza masanawo, koma nakuti nthawi yapita, si nthawi ya mtambasale, si nthawi yokhala chete. Yesu akubwera. Mwina kutheka m'bale wanga ukudzifunsa kuti nthawi yayitali ndakhala ndikuyenda mosochera ndipo Yehova sangandidalira, ndipo ndizoona.
bado anga minaso kuzifunsa ndakamkulu wa mpingo nthawi yaitali koma chinthu ichi Yehova sangandidalire. Amadolika mwavali mfo adolika zaka zambiri ndi kumayimba kumatani koma mukang'ana chichi mukuona kuti Yesu sangandidalire. Oimba anzanga otumikira anzanga inde kutumikira mkumeneko ngakhaso Yudasi adali pakati pa ophunzira ka Yesu. Yudasi ndipo Satana adalowa mwa iye koma funso nkumati mwina mukuona china chake panoka mukuona kuti koma chichi Yesu sangandidalire. Ndakuwuzani usiku ndalimba ndi Mulungu pa nkhani imeneyi. Mwina zile singathozifotokoza makuya mene mungakufunira koma Mzimu alankhule nawo. Aliyense payekha akudziwa mmene akumayendera. Kodi Yehova akhoza kudalirani? Mwina ane banu mudzimu akhala kusautsika ndi zambiri mukuwasautsa ndinuyo. Funso nkumati mmene mukawasautsira anzanu simukhala kankhande kunena kuti anzanu osayamba kupemphera kwacha inuyo. Mwina ena kumanena kuti ndakalowa ine ndakalowa mpingowo koma uje akundilepheretsa. Kuyanjana ni Yesu nikoda wisa na
nanzutsa zuka ima kala kutinji nanzutsa
Wandana Yesu wakatamia, wombeni alazalo umame. Wombeni vinya galati imela kapataku re. Wombeni Ombenia, Fenya, Galati, Imela, Kapataku.